Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dané, titiang jagi nglanturang pepelajahan sané kaping kalih majeng ring Dipesh saking India. Nah, malih pisan titiang nyinahang déwék, titiang Nyoman Suwija, dosén Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, marasa angayu bagia ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, matur suksma ring dané riantuk kayun mriki ka kampus titiang mlajah basa Bali. Ida dané sampun wénten ring YouTube, titiang ngarang raris ngendingang lagu ngiring mabasa Bali. Tetujon titiang nagingin pangaptin Bapak Gubernur Bali manut visi Nangun Sat Kertih Loka Bali, raris Pergub Bali nomor 80, 2018, indik ngawigunayang basa Bali olih krama Bali. Antuk punika titiang ngiring, napi nang, makarya ngarang lagu ngiring mabasa Bali. Nah, lirik lagu punika jagi katerjemahang ka basa Indonesia antuk murid titiang Dipesh saking India. Inggih. Singgih Guru, titiang wénten jagi katunasin. Ya. Guru yang terhormati, ada yang akan saya tanyakan. Ya, ada yang akan saya tanyakan. Cening bagus pianak titiang, basa napi patut kaajahin? Ya. Cening bagus pianak titiang, anak saya. Ya, yang ganteng. Yang ganteng. Bahasa apa yang harus diajari? Ya. Krama Bali patut éling, jagat Bali ngutamayang. Masyarakat Bali harus ingat, Pulau Bali mengutamakan. Ya. Pariwisata budaya mapramana agama Hindu. Pariwisata budaya, ya, agama Hindu. Yang dijiwai. Yang dijiwai agama Hindu. Basa Bali, sastra Bali, wantah akah budaya Baliné. Ya, bahasa Bali, sastra Bali adalah akarnya budaya Bali. Akarnya budaya Bali. Napiké iwang saking alit mabasa Indonesia? Apakah salah sejak kecil berbahasa Indonesia? Ya. Taler sapunapi yéning nénten sida mabasa Bali? Juga, bagaimana jika tidak bisa berbahasa Bali? Ya. Indik basa Indonesia sampun janten pacang kawesayang. Tentang bahasa Indonesia sudah pasti digunakan. Ah, sudah pasti akan dikuasai. Akan sudah pasti akan dikuasai. Akan dikuasai. Kawesayang, dikuasai. Televisi, radio, koran, taler pasti mabasa Indonesia. Televisi, radio, koran sudah pasti menggunakan bahasa Indonesia. Ya. Ngawit masekolah TK, sinah pasti mabasa nasional. Mulai dari TK sudah pasti berbicara bahasa nasional. Nah, oleh karena itulah tidak perlu sejak baru lahir berbahasa Indonesia, karena bahasa Indonesia otomatis akan bisa. Sareng sami patut milet ngrajegang Bali. Semuanya harus berpartisipasi melestarikan Bali. Ya, milet berpartisipasi artinya ikut, gitu. Saking alit patut melajah mabasa Bali. Sejak kecil harus belajar bahasa Bali. Piranti ngrajegang Bali. Sarana melestarikan Bali. Sarana melestarikan Bali. Basa Bali, sastra Bali, kukuhin. Bahasa Bali, sastra Bali itu akan dikokohkan. Dikokohkan. Kukuhin, kokohkan. Nika akah budayane sane patut kawerdiang antuk krama Bali sami. Ya, budaya Bali yang harus dikokohkan oleh krama Bali. Ya, astungkara wisata budaya werdi. Ya, semoga wisata budaya dilestarikan. Lestari, werdi lestari, lestari. Kawerdiang dilestarikan. Inggih, ida dane, kadi asapunika lirik lagu sane karang titiang sampun wenten ring YouTube. Mogi-mogi mapikenoh.